niaka hita halak batak alay nunga di payas di bagasan ha Kristenon alani i yamuna kadamang daynang tayhutot dengan ulaw taon mamuka ulaw taon mabuat tuan igodang ta diamu aka padenami mangaradi maamu amang asa tampuka ulaw ta diamuna na pinarsangaman damang dainang agkamantaraja inatas suripada agkay botokku hahanggi sa luhubna om maulota ulaulas ni roha si pasadaroha tuhaulion di naman hamarangi jalan na mariboto ditikon pemuda hita peparan ni Raja Siopatama mamuka ulaw ton ulaw na sa daun asa marmula manadenggan marmula tunauli mardongan bogo na siya debata tapukka ulaw non ima ulaw bona taon non asa marhanguluan na dinggat kita di taon na baruon duhuk mahita marlas ni roha jala di bagasan dami alani di amuna na pinarsangapan akar raja inata suripada sisada ulaw akapanitia dohot pengurus ni pungwanon naung jongjong nuaing jala mga radi asa uli jala ringgak kita marsisukunan gokod do si paimaon jow do si alusan hami malim suang songoni dot amang pandeta pangulan ni Uria dot akasinan dua di pungwanon nunga mga radi nuaing mga lusi jow muna sonari amang panitia dot amu aka pengurus siya patama basa tamu mahargue panukunan muna tuhami nang tu pargosita diamu amang pargosinami sisada panukunan mahita di bagasan ulaw non kami malim do pandeta do tamuna pade nanaing mangurupi mga lualuon ka alualu ni simini ni Siopatam sisada panukunan mahita tuha subutono nung asa biya ma? Dia muna panitia pengurus punguan Siopatama suang songoni dohot at panitia ni ulaw non nung hujalo hami do suang soni padde ima tado panukunan sukun mula ni hata sise mula ni uhum sonari usukun mahamu ya buah-buah ni arbue sakti monon takasma pabotohok kamu mau lihat ma diamu pastor nami dot pandita nami suang soni nang padde nami hutu hami hamu amang raja dot hamu padde nami ima namar dos ni roha hami manang hita namar hamarang kepena perneputa Raja Siopatama sida putar si jabat siadari sida panot dohot buruna ditikyom marpesta bona tahun alani pastor nami dohot diamu pandita nami soni nang padde nami asa upasatami tu hamuna harbue pir asa pir maboki bau pasarongan pir mata dia put hami hita pino parne puta Siopatama lucu-lucu nang pada kota ina manukku pastor taringot dia makasulota hami mardo para rasa panggabian imo ulauta sadarion boleh hati pastor nami mau lihat atong tapuk kama di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus ulaw taon martang yang mahita ale Tuhan debata mula jadi debata na marhuaso jalan na mangatur sa luhut partikian nang mangatur ang uluan nami nung nga pumuhami nuaing dito nga ni inganan parsadanon nung nga di pasadaho hami ale Tuhan debata di bagasan sada punguan na marlas ni roha punguan niya kapoparan Siopatama ale debata sian hodo mulana doho tujungna nang mula ni roha hapistaran dohot hamaloon dohot parbinotoan ibabumuhodo hamin waing dison rap humaliang di bagasan dami dohot holong na siyak ko sandiri hodo mulana hodo nang ujungna hubuk kahami nuaing ulaw non ali Tuhan
mardongan obung sarune jala huhut jong manortor di bagasan ruhu ni adat ng parbinotoan ng saha tuhami di bagasan dot adat idohami marsobba jala pasangop pokko ale debata alani iurubi mahami ale debata suang songoni akapade nami nanaing pasaton alu-alu ng sobba nami tu adupanmu sayang dia mamarhite ulaw non lamsada mahami di bagasan dami jala di bagasan hosad diri parrohay mahami mangulaon-ulaw non asa saluhut hata nang ulaw nami mabuan sonang dohod dami ni roha ali di bata hodo mula ni Banua Gijang bona ni Banua Tonga mula ni Sobbahiyang bona ni Namarhosa marhite aek diatur hokodo mula ni Namarluddu mula ni Namarlata isona le Tuhan utiop dosawan putin na marisi aek si tio putih sohaliapan putih sohali purpuran dot aek na tio jalan na iyas si uras badan dohot todi saya manatap manonggor mahwali Tuhan sian langit na nilangitan sian gijang na nigijangan sian surbu habadiaon saya martinangi marbinege maho di parsatan nami datang yangon mangelek kami bang somon akas siminik mon saya songgop maparsaulian urasi maaikon sian haramunon di sibulis sahabi ma asapita jalapulin parbadiay maaikon ali Tuhan marhida gugon ni toddim dingini marhite badia ni toddim asagabe si paiyas pardagingon pabadiahon partodion ale aik naong pinilit jala naong pinapulik gabe aik na badia dohot ho ale harbue na pinilit gabe harbue sipir ni toddi jakom maasi dohot habadiaon jala pasu-pasu na siya debata jakom mahasosonggop ni habadiaon ni debata mangaream maho aletot di porbadia tu aek dohot boras sipiritot dion jala urasi maon nasa hurasi habi marhite-hite aek na badion panggual pargosi dohot gosi-gosina dohot akka situan na torok say dapotan habadiaon ma jala dapotan pasu-pasu say sumurut termalu sian huaso ni sibolis do tod dinahudar sian habadiaon hagugon ni toddim marhite Kristus Tuhan nami amin. Hamu amang panggual pargosi pandenahon di ulang muna nahudul di tatuan ho di hudulang muna na pasa dundang hobbar tutona ni debata asamana mamang unang tarrubung nangit unang tarsalisir diru ni panggualon unang adong namimir urason nami maho do gosi-gosibi asa unang adong haramunon asa pita songon sobba do tasangapon ni debata uurasi maho do gosi-gosi muna asa pita maho songon itak polin maho songon babani mual pasahaton akka alu-alu ng Pangiduan dot pujian tu namartua debata Noaing pe amang panggual pargosi lingling ma gosi-gosi mi martarik kasara tarik kadua Noaing pe amang dual ma ugumi Opus ma amang sarunemi mau lihat ma amang pangkual pergusi saya aduh ma akka Pangiduan nangalu-alu ni situan na toropot adupan ni debata mangihuton ruhut-ruhut muna
Dia muna aka pengurus dohot situan natorop suan songoni dohot panitia ni ulaunon. Urason nami mahamu dohot aik na badion jala horason nami asapir todimu marhite-hite harpue naong pinasupasu ni debataon. Sai bulahan amak mahamu jala parhubas paksakalan si pulugoting. Padapotan dia dat dohot uhum nasora kumosik. Sai eme si kabadua ma parasaran di siborong. Debatata na martua say horas mahita di parorot asa marbunga asa saut tita totong tu hinagabi ni ngulu. Asa marbunga ma at tajau parbuena tiko rata-rata. Say saluhut ma aka ulaw muna panitia dot aka pengurus ni pumuanon. Marparbue ma jat mabuan las ni roha nasian debata. Horas, horas, horas. Uuras mamu di bagasan kuar ni debata. Saya tanggak ma todi muna di habadiaw ni todi ni debata. Mangulahon horjaon suada na hurang jala suada mara. Asa pitama mamu songon sirumodang ni bulan. Sak songon bonang ni gala. Di sahabi jalan di perbadiai mahamu marhite aik nabadion asa putih soharamunon sumurut ma akka narwa sian rohamuna. Ope mang panggual pargosi nga iya sita lamamuka ulaunon mardongan agogon ni todini debata jala panuturion ni todina atong marhata mahita nuain mangudumpi ulauton abu abang panggual pargosi na jinong manugot na nyala potari parlopan na tabo paridaan na susuk laho mamumanamo-nahon ulaon bona taon isopatamahon ubangido asalehek mamu amang manangiok kata nami asa dinggan laho aluhonon muna tuadupan ni debata at kaalu-aluhon asa hata maduhonon asa siatyun mula-mula siatyun mula toppa parsirangan niya ay pertemuan di hosa sobba ni namaduma sobba na tinoppa ay debatado na mamuka asa martua niya titolma si Sakkeus magbuat hau gala-gala magbain pacyakitan na ibana marlungon ni roha alani sahala pardosa alay nugodo rohana ikon pajumpang do Jesus si parholong roha oppe amang panggual pargosi paidamang madiami godang mula-mula si tujuhon ang tunibatasi panoppa ibana do raja mula-mula na majadion sa luhut na dang binoto ng ujung na hamiduson nung ngahala na porsea tu debata dan namane sa adat alay lapati pohon asalam ria di bagasan debata alania mang panggual pargosi alu-aluhod damang matu debata si panopay marhite godang mula-mulay. Godang mula ni na adong, godang mula na tinoppa. Nuain tiamang baik damang madihami godang sopa tu debata si tolusadai. Marhite alu-alum tu debata amang. Anak dohoton di perbadian. Nain dohot tami marsopa tu adupan na. Asa si raja ida si raja ida pati.
Napajujung-jujung pinggan di hos ni mata niari. Pasasa sobba tu di mata mula jadi. Elek ni jolma do di pasari. Asa mertua di pamatangna dohot toddi. Dibatasi to lusada do nama noppa sangapon. Di ibana do nasa sobba ujung hamuliaon. Ala ni Yesus anakna si tobus hajol maon. Sa masahala raja mulut tama marhatuaon. Ala ni amang pardenami. Pedamang madiami godang sobba tu di bata. Mauliate mamang patinami nung adibae ko di ami gondang sobba tu debata situ lusadai rara beberita hamoluan tu gaduk portibion nang tutonga-tonga ni huka nang tutonga-tonga ni kumuanon marhite-hite akan apinilikna disuruh ibana doa kasuru-suruan doa akahalan nabadia haberitaon berita hamoluani asape tu hami sahala raja jala sahala tua naong marhabadiaw di surgo di guari maangka nabadia na mangurubihita marhite-hite akatonggona alania mang pargosi lehe ma pahendamang dihami godang niya kasuru-suruan doot akahalan nabadiai asa martahuak ma manuk di parbisar di mata niari magbaritahon nung atorang niari hudia mahita mangalaka jala masari sa totong mahita didongani akka tonggo di nabadiai alania mang paendamang madihami godang ni alak nabadia nang suru-suruani asarap doot na sidahami marsoba tu adopan ni debata na mga lehon habadiaon. Mauliate mamang nung adibaik ko di hami godang sobba tu debata dohot godang hormat tuak kanabadia nang suru-suruan marhite-hite panokpau ni debata gabe mabanu atongaon inganan ni hita jolma tung ribur jala torok do hita jolma manusia di atas tanoon marsitulus dalanna alania mang padenami padamang madihami godang simonang-monangi ay naing mga diak mahami nuaing songon perliak ni hita jolma tudolok nang tuturuan asa songon hata madohonon raja sidabutar sijabat siadari diguarim sidabalok diguarima siobatama nung ngatorok marpinopar alay totong ho di padanna tung tu dia pe hita saluhut na mga laka sa totong mahita dapotan parsaulian ni roha alania mang panggwal pargosi paedamang madihami godang liati godang simonang-monang asa anggiat marhite liat-liaton liat mapanggabian doot parhorasan jala monang mahami manaluhon ima akamusu jala manaluhon diri nami sendiri umokok hata ni debata baik damang ma godang simonang-monangi.
mauliati ma dihamu amang padinami lasroha nung adibay kamu na godang simonang monang godang liati liat gabi liat horas matutu liat kabuparan ni siyobatamon sa guna doain kuyamang padinami asa huduti hami akka ulaw nami terlumobi ma akka panitia suang songoni dohot parhubas ni ulaw non naing apehonon nami ma imas songon pasu-pasu na siap di bata asa unang adong hari beribuang kami jala unang adong hari purpurok kami mangulahon pati ni di bata terlumobi maka panitia doon akka pangurus ni punguan namion naing apehonon nami pasu-pasu na siap di bata ni nasida asa gabi man nasida parhobas parsakalan si pulukoting paddapotan diadat jala si parroha alabas atong amang paedamang malihami godang malin godang dami asa anggiat ma saria sa tulog tudolog ng tuturuan sonang nitarontok hordami diaptuan dinamangulahon horjaun dapat ma amang